Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Мар сярысь тододы туннэ выпускамы вакчияк. Москваын элькунъёслэн кун кылъёссыя Россия олимпиадазы йылпумъяськиз. Отын Удмурт кун университетысь студенткалэсь ужзэ тужгес но вылӥ дунъязы. Туннэ «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн исполкомезлэн ёзчиосыз люкаськизы. Пичи Кенешын эскерон ужпумъёс пӧлын огазеяськонлэсь 25 ар тырмонзэ пусйыны дасяськон. Африкан чума Россиысь 25 улосвылъёсы вуиз ини. Сое алон вылысь Пичи Пурга ёросысь ветеринаръёс гуртъёсы потало, калыкен верасько, парсь возён гидъёссэс эскеро. Инкуазь туннэ бадӟым шугъяськонъёс вайиз автомашинаен ветлӥсьёслы но коммунальной возёсын ужасьёслы. Нунал ӵоже ини шаерамы лымыя, зорен суро кот лымы усе. Синоптикъёс иворто, таӵе куазь ӵуказеозь кыстӥськоз шуыса. Ӵукнаысен ини Ижкарысь урамъёсын лымы сузясь 150 техника ужа. 500 тонна луоен сылалэн суретъёс пазямын. Озьы ке но ГИБДД-ын ужасьёс авариослэн йылэмзы сярысь иворто. Таӵе куазь дыръя руль сьӧрын пукисьёслы ӝоглыкез но машина кусыпез сак чакланы куро. Туннэ нунал ӵоже ини элькунысь сизьым ёросъёсты ортчись федерал трассалэсь кышкытлыко люкетъёссэ Удмуртиысь МЧС эскерыса возе. Чаклало со люкетъёссэ, кытын шимучыръёс луыны быгато. Ми тани тодӥськомы, кыӵе сюресъёс вылын, кыӵе интыын шуг учыръёс кылдыны быгатозы шуыса, малы ке шуоно меӵ гурезьёс яке кыӵе ке мукет шукрес интыос, соос милям ваньмыз пусъемынэсь, сыӵе интыосты тужгес но сак эскериськомы. Кыӵе ке интыосын кылдӥз ке шукрес учыр, куке трос машинаос одӥг интые дугдыны быгатозы, сыӵе интыосы котькуд ёросын туннэ нуналлы федерал сюрес вылын но, республиканской сюрес вылын но ми пуктыны быгатомы пункт обогрева. Россиысь ужъя министерстволэн пуктэтэз быдэсъяськыны кутскиз. Табере анай капиталэз басьтыны капчигес луоз. Анай сярысь ивортонъёс Пенси фондысь электрон сӧзнэт пыр кулэ интыосы мынозы. Мукет справкаосты но басьтон понна адямиос черодъёсын сылоно уз луэ ни. Озьы Россиын улӥсьёс 85 пӧртэм справкаос люканлэсь мозмытэмын луозы. Татчозь соос одӥг ужкагаз понна пӧртэм интыосы вазиськоно-ветлоно луылӥзы. Табере ведомствоос кулэ луись справкаосты асьсэ куспын шедьтыны быгатозы. 85 ужкагазъёс пӧлы пыро таӵеосыз, кылсярысь, сюрес вылын мынон-ветлонэз тӥям понна, службаез ортчем сярысь ивортонъёс, пенсилэн быдӟалаез, суд улэ кыскам сярысь но мукет справкаос. Москваын школаын дышетскисьёслэн но студентъёслэн элькунъёслэн кун кылъёссыя Россия олимпиадазы йылпумъяськиз. Ялэмын 10 вормисьёс но 57 кузьымъёсын пусъемъёс. Олимпиадалэн нырысетӥ люкетэз ортчиз улосвылъёсын. 138 школьникъёс но студентъёс финалэ потӥзы. Соос пӧлын Удмуртиысь егитъёс но вал. Удмурт кун университетысь студенткалэсь ужзэ тужгес но вылӥ дунъязы. Светлана Вахрушева азьланьтоз. Марина Пахомова УдГУысь финн кылэз дышетонъя ёзэтын дышетске ке но, удмурт кылъя олимпиадаосы котькуд ар пыриське. Ньыль ар ӵоже университетын, нош со азьын школаын ортчем вожвылъяськонъёс. Туннэ удмурт кылъя но литературая тодон-валанъёсын шыкысэз узыр. Со ик юрттӥз нылашлы Россия олимпиадаын но вормисе потыны. Аргументация кулэ вал литератураысь но улонысь примеръёсты пыртыны. Мон кари эпосъёсты, асьмелэсь «Дорвыжы» эпосмес примере пыртӥ, собере удмурт кылысь, кызьы удмуртъёслэсь восприятизэс усьтыны туртӥ. Кылсярысь, мон чуж но вож кылэз, соосты чуж кылэз герӟай чужай, чужанай, чужмурт кылъёсын. Со сяна, Марина ваньмыз сямен ик ас калыкеныз но шаереныз тодматӥз. Ваньзэ ик жюри азьын ӟуч кылын мадёно но гожъяно луиз. Со ик луэ ужрадлэн валтӥсь мугез. Анай кылын ӵош ӟеч тодыны но вераськыны ӟуч кылын. Пусйыны кулэ, та пиналъёс кык кылын ик умой быгато вераськыны но гожъяськыны. Вот со асьмелэн али кунмылэн сыӵе валтӥсь ужпумез: будэтыны одӥг кадь ас кылын но, ӟуч кылын но вераськись егитъёсты. Олимпиадае студентъёс сяна школьникъёс но пыриськизы. Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназиысь Мария Федотова 48 ас ёзъёсыз пӧлын куинетӥ инты басьтӥз. Нылаш туж паймемын Москвалы, тодматскем выль эшъёсызлы, пӧртэм калыкъёслэн сям-йылолъёсызлы. Та олимпиадаын мон тодматски выль адямиосын, выль нылъёсын, соосын туж вал тунсыко вераськыны, тодматскыны соосын. Кылсярысь, огез нылашлэн вал нимыз Шехерезада, и мон туж солы пайми, со вал Ингушетиысь. Адямиос отын сыӵе умоесь вал, капчи соосын вераськыны, тодматскыны, соослэсь культуразэс валаны туж вал капчи, котькуд адями тырше вал тонэн вераськыны ачиз. Москваын визьзэс сынаны Можга, Балезино но Пичи Пурга ёросъёсысь дышетскисьёс ветлӥзы, оглом 10 егитъёс. Удмурт команда Россиысь 20 улосвылъёс пӧлысь куать тужгес но визьмоосыз пӧлы пыриз. Светлана Вахрушева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӝоген калыкъёслэн эшъяськон юртазы егитъёслэн дышетонъя йӧскалык куспо центрзылэн улосвыл куспо дышетскон сессиез ортчоз. Нырысетӥез сыӵе ужрад чакламын мерлыко огазеяськонъёслэсь азьветлӥсьёссэс огазеян понна. Туннэ соос уноез ас куспазы асьсэ калыксы понна гинэ ужало. Дышетсконэ лыктозы Чувашиысь, Марий Элысь, Мордовиысь, Коми элькунысь, Башкортостанысь, Татарстанысь, озьы ик Пермь шаерысь, Киров, Свердловск улосъёсысь йӧскалык но лулчеберетъя огазеяськонъёслэн ёзчиоссы. Егитъёс, азьлане учкыны ке, соос мед ӵош быгатозы ужаны, сыӵе навык соослэн мед луоз, соосыз пичи дыръязы ик, егит дыръязы ик кулэ дыр ӵош огазеяськыса кыӵе ке но туж, ну, тунсыко но кулэ маке кыӵе ке но ужрадъёс ортчытыны. Соин ик ми ортчытӥськом али ноябрь толэзе нырысетӥ сыӵе сессия. Бадӟым юбилеез пусъён азьын берпуметӥ дасяськонъёс. Туннэ «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн пичи кенешез люкаськылӥз. Эскерем ужпумъёс пӧлын огазеяськонлэсь 25 ар тырмонзэ пусъёны дасяськон, тямыс толэзь ӵоже ужамлы йылпумъянъёс лэсьтон. Кенешон кутскон азьын азьветлӥсьёс Трокай Борисовлэн удмурт кунлыкез одгес кылдытӥсезлэн синпелетэз азе сяськаос понӥзы. Вечная память, вечная память, да. «Удмурт кенеш» та нуналъёсы тямысэтӥ толсуре ортчоно бадӟым юбилейлы дасяське. 25 ар ӵоже ужамлы йылпумъянъёс, дано кенешчиосты пусъён, ӟечкыланъёс чузъяськозы Удмурт театрлэн юртаз. Пусъём со азьветлӥсьёсты, кудъёсыз 25 ар ӵоже ужамын. Асьмеос кӧня ке историез тодамы ваём, кызьы кылдытэмын вал «Удмурт кенеш» и мар понна со кылдытэмын. Ну и туннэ нуналлы, малпасько, ӟечкылан кылъёс сётом, луонлык вераны ӟечкылан кылъёссэс вань огазеяськонъёслы, адямиослы, кудъёсыз милемын ӵош ужало. Бадӟым ужрадлы дасяськон улсын ёросъёсысь ёзэтъёс тямыс толэзь ӵоже ужамлы, ӵапак сомында ортчиз Бадӟым Ӧтчан дырысен, йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Вань умоез но, уродэз но, тросэз сюлэмшугъяськонъёс, валамон, герӟаськемын удмурт кылэз дышетонэн. Одӥг палаз со ватсаське, нош мукет палаз со ичиоме. Малы ке шуоно, табере милям дышетӥсьёсмы куинетӥ классъёсты дышетыны уг быгато краеведенилы. Таиз югдур тоже милям сэрттымтэ-пертчымтэ на. Но дышетон пумысен ужпум матысь дыре интыысьтыз вырӟыны кулэ, оскыто азьветлӥсьёс. Кун Кенешлы дэмлам катӵектос кутэмын луоз. Со закон кутэмын ке луиз, мон одно ик оскисько, удмурт кылэз дышетон кык-вить тубатлы вылӥгес луоз. И отын чурыт куронъёс вань. И анай-атайёс валаса мед пумитало со законэз, и рос-прос нылпиоссэс мед валалозы, удмурт кылэз дышетыны кулэ шуыса. Толсуре Удмурт театрын ортчоно 25 аръем юбилейлы сӥзем сӥё-дано ужрадэ вань ёросъёсысь но бускель улосъёсын ужась ёзэтъёслэсь ёзчиоссэс ӧтё. Оглом пумиськонэ 400 пала куноосты пумитаны дасясько. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тӥ учкиськоды элькунысь иворъёсты. Африкан чума Россиысь 25 улосвылъёсы вуиз ини. Карантин ялэмын асьмелы бускель Бигер шаерын. Гуртоос парсь интые каллен ыж но тылобурдо вордонэ выжо. Пичи Пурга ёросысь ветеринаръёс гуртъёсы потало, калыкен верасько, парсь возён гидъёссэс эскеро. Вань со ужрадъёс чумаез асьме шаере лэзёнтэм вылысь ортчыло. Пичи Пурга ёросысь Ильинск черкогуртысь Власовъёс парсь уно аръёс ӵоже вордо ни. Асад будэтэм сӥлед ческытгес, пенси вӧзы но кӧня ке табыш луэ, шуэ Ольга Власова. Татын пудо трос вордо, парсьёс гинэ Ильинскын 180 пала. Соин ик африкан чума сярысь ваньмыз кылэмын ини. Сиеммы потэ парсьтэ, некызьы мае вордытэк. Вордыны турттӥськом пока пенсиын. Сӥль кулэ. Сӥль кулэ. Ваньмыз пиналъёслы но юрттыны турттӥськом, кӧня сӥльын но, маин но. Уксёен ум быгатӥське, уксё ум тырмытӥське. Туннэ ветеринаръёс калыкен пумиськыло, валэктон ужрадъёс ортчыто, юанъёслы валэктон сётъяло. Та вирус адямилы кышкыт ӧвӧл, парсьёслы гинэ. Соин ик та удыслы со туж бадӟым изъян вайыны быгатэ. Чума шараямын ини Россиысь 25 улосъёсын. Со медаз вӧлмы шуыса, пудоез пытсаса возёно, шуо ӧнерчиос. На сегодняшний у вас день содержится одна свиноматка, так ведь, и несколько поросят. Вот, мы хотим вам вручить вот такую памяточку, чтобы вы знали у нас то, что такое африканская чума свиней. Марысь мар ке вазиськыны кулэ районный ветеринарный станцие или ми доры, в первую очередь, конечно, ватоно сое ӧвӧл. Со туж кышкыт висён, и солэн признакъёсыз таӵе, ну, тӥни пудолэн температураез туж бадӟым луэ, вылаз виштос пото. Бер пыдъёссы парализоваться, сэре пудо кулэ ни, парсь кулэ ни. Туж бадӟым температуритыса висё соос. Азьланьто ужзэс контрольно-пропускной пунктъёс. Соос туннэ Пичи Пургаын но Алнашын ужало. Ӵапак та ёросъёс угось бигер улосэн бускельясько. Отын вазенгес та вирус шараямын вал ни. Татысь ӧнерчиос тужгес сак эскеро пудо сиён но сӥль нуись техникаез. Неделю у нас дежурил Россельхознадзор, значит, на сегодняшний день у нас Госветнадзор тоже дежурит вместе с нами. Были, да, ввозы, несанкционированные ввозы именно, так скажем, продукции свиноводства. Естественно, эти данные граждане были наказаны. Мясо свинины возили и, значит, ячмень, фуражный ячмень, фуражную пшеницу. Озьы ик элькунамы кыр парсьёслэсь лыдзэс кулэстыны ӧдъяло. Туннэ соос 3000 пала ке лыдъясько, кельтэмын луоз 600 йыр палаез. Соос но та вирусэз вӧлмытыны быгато. Светлана Добрякова, Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Азьланьтӥськом иворъёсын адӟытонмес. Кияса ёрос музейлэн одӥгаз висъетаз зоопарк интыяськиз. Озьы нимало экспозицизэс асьсэос музейын ужасьёс. Нош зэмзэ верано ке, со пӧйшуръёслэн, тылобурдоослэн сульдэръёсынызы возьматон. Та адӟытон туэ усьтӥськиз. Экспонатъёсты мыло-кыдо кузьмаз Первомай каргуртысь Алексей Головкин. Со ачиз лэсьтылэм та сульдэръёсты. Нылпиос шумпотыса лыкто табере татчы койыкез, вучаез, нардыез, турез но мукет зверьёсты учкыны. Та именно асьме Кияса ёросысь пӧйшуръёс, но тани та фазанлэн одӥг вань тылобурдолэн, малы ке шуоно, та шуныт азьын улэ, но Алексей Валентинович Головкинлэн вань инкубаторез, со тютепъёс поттэ, именно сыӵе фазанъёс асьме доры но будо, солэн юрт котыраз. «Май та ул, покчи выны» шуыса нимаське Йошкар-Олаын ортчоно финн-угор театръёслэн калыккуспо фестивальзы. Усьтӥськоз со 15-тӥ шуркынмонэ. Туэ со 11-тӥзэ радъяськоз ни. Отчы пыриськозы финн-угор выжые пырись калыкъёслэн 12 театръёссы. Котькуд ар фестивале пыриське асьме элькунысь йӧскалык театр. Миым егит артистъёс «Недоросль» спектаклен умой дунъет басьтыса бертӥзы. Таяз радэ удмурт артистъёс Пётр Захаровлэн «Эбга» драмаезъя пуктэм «Чупчи крезь» спектакльзэ возьматозы. Пьесаын шор дауръёсы улон вакыт пуктэмын. Ватка но калмез удмурт выжыосты огазеян ужпум. Валтӥсь рользэ, Донды батырез, шудэ Удмурт Элькунысь дано артист Геннадий Бекманов. Артистъёс но, критикъёс но тросэз веразы, туж спектакль пӧрмемын. Пӧрмемын, вот. И со туннэ нуналлы огазеяськон калыкъёс пушкын. Кызьы шуод, ог-огзэс яратон, эшъяськон. Со туж кулэ туннэ. Вот, и милям спектакль вераське со сярысь. Туннэ понна та ваньмыз. Мукет возьматонмы эфире потоз ӵукна. Ӟеч луэ.